Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Телее никам та шар курман, канмалли кун Вӑрмар районӗнчи шкул ҫурчӗ ишӗлнӗ. Шыв ыйтӑвӗ татӑласса шанаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑра патшалӑх программипе башня улӑштарасшӑн. Театр ҫулталӑкӗпе тата хӗрарӑмсен кунӗпе саламларӗҫ. Шупашкарти артистсем Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли учрежденире хӑнара пулчӗҫ. Лаша кӳлсе урам тӑрӑх чупрӗҫ, республикӑра ҫӑварние ӑсатрӗҫ. Ӗнер Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче шкул ҫурчӗн пӗр пайӗ ишӗлсе аннӑ. Телее, никам та пурнӑҫран уйрӑлман, суранланман. Инкек пулнӑ хыҫҫӑнах вӑл вырӑна васкавлӑ службӑсем тата манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин ҫитрӗҫ. Халӗ ӑна сӑмах. Аслӑ Чак шкулне 1974 ҫулта хута янӑ. 5 ҫул каялла ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Чӳречисене улӑштарнӑ, вырӑн-вырӑн кирпӗчӗсене ҫӗнетнӗ. Вӑл ишӗлсе анасси пирки никам та шухӑшлама пултарайман. Инкек вырсарникун ирхи ултӑ сехет хыҫҫӑн тухнӑ. Иккӗмӗш хутри хими класӗ маччи урайӗпе пӗрлех столовӑй ҫине ишӗлсе аннӑ. Кӗмсӗртетнӗ сасса малтан хуралҫӑ илтнӗ. Тӳрех шкул директорӗпе ятарлӑ службӑсене пӗлтернӗ. Ҫӑлавҫӑсемпе пӗрлех экспертсем те ҫийӗнчех килнӗ. Эксперт тытса пӑхрӗ те растворне те, раствор ҫинче цемент кунта ҫуккӑ, только хӑйӑр тесе приборта раствор шайне определять туса параймарӗ. Халь ӗнтӗ салатса пынӑ май вӗсем тӗрӗслесе пыраҫҫӗ. Паян кунта 32 вӗренекен тата 20 ытла садик ачи килмелле пулнӑ. Анчах та шӑматкунхи уроксем ку шкулшӑн юлашки пулма пултараҫҫӗ. Ачасене вара пӗлӳ илме 9 ҫухрӑмри Пинер ялне турттарма палӑртнӑ. Хатӗрлесе хунӑ вырӑнсем Пинерти шкула турттарма пуҫлатпӑр шкул автобусӗсемпе. Шкул автобусӗ 2 рейс тӑвать, пӗтӗм ачана илсе Тата пирӗн 22 шкул ҫулне ҫитмен ачасем пур. Вӗсене эпир йышӑнатпӑр Пысӑк Енккасси шкулӗнче. Унти шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе пӗрле. Воспитательсем пӗрле илсе капӑр воспитателӗ тата помощник воспитателӗ пӗрле пырать. Ялти культура ҫуртӗнче васкавлӑ пуху иртрӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене аякри шкула яма хирӗҫ мар. Чи пахи пурте сывӑ пулни теҫҫӗ вӗсем. Инкек хуть те хӑш кунта сиксе тухма пултарнине шута илсе хӑйсене телейлӗ туяҫҫӗ. Ҫурт ишӗлнин сӑлтавне вара экспертиза палӑртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев. Аслӑ Чак шкулӗнчи пӑтӑрмах тӗлӗшпе халӗ Следстви комитечӗ тӗрӗслев йӗркеленӗ. Кун пирки пире Чӑваш Енри управленийӗнчен телефонпа пӗлтерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем ҫак ӗҫ-пуҫа тӗпчеҫҫӗ. Шкул ҫурчӗн тӑрри тата стени мӗнле сӑлтава пула йӑтӑнса аннине палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ачасен хӑрушлӑхӗшӗн тата пӗлӳ ҫуртне юсаса йӗркене кӗртессишӗн яваплӑ ҫынсен тӗлӗшӗпе тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗҫ. Тӗрӗслев мӗнле иртнине Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи хӑй асӑрхаса тӑрать. Ытти хыпар пирки. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 457 проект пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫав шутран ҫурри ытла коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата ҫулсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне социаллӑ тата культура ҫурчӗсене, ача-пӑча вылямалли лаптӑксене, халӑх йышлӑ канмалли вырӑнсене тата масарсене тирпейлесе хӑтлатмалли проектсене ҫирӗплетнӗ. Муркаш районӗнчи Юнкӑра пурӑнакансем ҫак программӑна хутшӑнса шыв пусӑм башнине улӑштарас тӗллевлӗ. 46 ҫул каялла вырӑнти колхоз кунти кашни киле шывпа тивӗҫтернӗ. Ун чухне хута янӑ башня тахҫанах юрӑхсӑра тухнӑ. Тимӗр тутӑхнипе пӗрмаях шыв тапса тухать. Тӑтӑшах ҫурӑксене саплама тивет. Темиҫе кун пӑрӑхсенчен шыв юхманни те пулкаланӑ. Пусӑсенче те шанӑҫ ҫук. Юлашки ҫулсенче ҫӑлсем типме пуҫлани уйрӑмах палӑрать, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫавӑнпа халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса шыв пусӑм башнине улӑштарма йышӑннӑ. Шыв пире кирлӗ кунта. Хотя каждый килтех кунта ҫӑл пур. Но кӑҫалхи ҫанталӑкпа пӑхсассӑн килте килти ҫӑлсам та анса кайрӗҫ. Пирӗн халӑхран ҫав башньӑна тумашкӑн 180 пине яхӑн пуҫтармалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир пухӑнса инициативный группӑпа пӑхса тухрӑмӑр та кам шыв кӗртнӗ, ҫавсене пайласа примерно пирӗн халӑхран каждый килтен 2 500 тенкӗ пуҫтармалла пулчӗ. Совет саманинче ҫак ял тӑрӑхӗнче шыв илме ултӑ артезиан шӑтӑкӗ хута янӑ. Чӑн малтан улӑштарма палӑртакан башня Юнкӑри ултӑ урама шывпа тивӗҫтерет. Ҫӗралла яхӑн кил хуҫалӑхӗнчен ҫурри халӑх пуҫарӑвӗ проекта хутшӑнса тимӗр хатӗре улӑштарма килӗшнӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Валерий Фомин вырӑнти бюджет шучӗпе ҫеҫ ку ӗҫе тума хал ҫитерейменнине пытармасть. Смета хакӗ сакӑрҫӗр сакӑрвунӑ пин те 63 тенкӗ ларчӗ. Ҫак суммӑра 30 процентне парать республика, 20 процентне тӳлет сельские поселени бюджечӗ и халӑх укҫисене пуҫтарнӑ. Халь пирӗн уже постановление Чӑваш Республикин тухнӑ Кабинет Министровӑн И эпир халь уже хатӗрлатпӑр конкурс документацийӗ. Ҫитес уйӑхра ӗҫе тӑвакана палӑртас тӗллевпе аукцион ирттересшӗн. Ҫӗнӗ башньӑна ҫулталӑк вӗҫлениччен вырнаҫтармалла. Сӑмах май, юнкӑсем халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса Муркаш районӗнче чӑн малтан шыв пусӑм башнине улӑштарма шутланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов. Шупашкар варринче ҫӗкленекен поликлиника сывлӑх сыхлавӗн министерствинче сӑнасах тӑракан объект. Ҫак кунсенче строительсемпе Владимир Викторов министр тӗл пулчӗ. Электропара завочӗн больници тата ача ҫуратмалли иккӗмӗш ҫурт вырӑнӗнче кӗҫех пысӑк поликлиника ӗҫлеме тытӑнӗ. Пӗрремӗш хутра диагностика служби, унта рентген, томограф, магмомограф тата лаборатори пулӗ. Иккӗмӗш хутра ача-пӑча поликлиники, виҫҫӗмӗшӗнче хӗрарӑм консультацийӗ тата кӑнтӑрлахи стационар. Больницӑра таврари 40 пин ҫын сывлӑхне сӑнаса тӑрӗҫ. Пуш уйӑхӗнче тулти ӗҫсене вӗҫлемелле, юр ирӗлсе пӗтсенех тавралӑха тирпейлеме пуҫлӗҫ. Шалта та ӗҫ аванах пырать, хӑш-пӗр ҫӗрте плитка хурса пӗтернӗ. Поликлиникӑна ҫирӗммӗш ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче туса пӗтермелле. Ӗҫсем кал-кал пынӑран маларах та хута яма палӑртасси куҫкӗрет. Эпир кашни эрнере кунта ирттеретпӗр строительсемпе подрядный организацисемпе планерка. Пӑха пӗр мӗнле проблемӑсем пур пирӗн. Пӗрле тӑрӑшатпӑр вӗсене малалла аталантарса уҫса пымашкӑн. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫне эпир ку поликлиникӑна хула варринче пурӑнакан халӑх валли совет туса пӗтересшӗн. Раҫҫей Патшалӑх Думи ҫывӑх вӑхӑтра пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫинчен сахалрах пенсине индексацилесси ҫинчен калакан саккун йышӑнмалла. Халӗ регионсенчи депутатсем те федераци правительствин сӗнӗвӗсемпе килӗшӳллӗн ӗҫлеме хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессинче шӑпах ҫак ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи 7953 тенкӗ пултӑр тесе республикӑра 32 пин ҫынна пенси хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫлеменнисен пенсине индексациленӗ чухне социаллӑ тӳлеве паман. Ҫапла вара вӗсен тупӑшӗ нимӗн чухлӗ те ӳсмен. Ҫӗнӗ йӗркепе ку ҫитменлӗхе пӗтермелле. Камӑн пенси пӗчӗк, вӗсене малтан социаллӑ тӳлев параҫҫӗ, кайран тин индексацилеҫҫӗ. Депутатсем ҫак йӗркене ҫирӗплетекен саккуна пурте ырларӗҫ тесен те юрать, пӗри кӑна тытӑнса тӑчӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнче ӗҫлекенсем лавккасенче сӗт-ҫу продукцийӗн пахалӑхне тӗрӗсленӗ. 377 тавартан вунсаккӑрӑшӗнче тӗрлӗрен ӳсентӑран ҫӑвӗ тупса палӑртнӑ. Пирӗн республикӑна суя сӗт-ҫу таварӗсем Мускав, Пенза, Брянск, Ульяновск облаҫӗсенчен килнӗ. Вӗсене 500 пин тенкӗлӗх штраф панӑ. Суя продукци хатӗрлекенсем саккуна нумай енпе пӑсаҫҫӗ, сыр, тӑпӑрч, хӑйма тата ытти юр-варта белокпа ҫу виҫине тӗрӗс палӑртмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех лаборатори тӗрӗслевӗ час-часах хутшсенче типӗтнӗ сӗт пуррине ҫирӗплетет. Упаковка ҫинче вара ун пирки нимӗн те ҫырман. Лавккари сӗт-ҫӑвӑн виҫи ытла проценчӗ гигиена нормисене тивӗҫтермест. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен те япӑхрах. Роспотребнадзортан пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне усламҫӑсене халӑха суйма йывӑртарах пулать. Кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа ҫурри таран ӳсентӑран ҫӑвӗ хушнӑ сӗт-ҫу продукцине ятарлӑ маркировкӑпа палӑртмалла. Лавкка сентрисем ҫинче халӗ ун пек тавар сахал мар. Утӑ уйӑхӗнче тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑя кӗмелле. Лавккасенче таса сӗте уйрӑм сентрисем ҫинче вырнаҫтармалла. Ҫак тата ытти йӗркесене мӗнле пӑхӑннине специалистсем асӑрхасах тӑрӗҫ. Пурнӑҫра кашни ҫынна тимлӗх, чун ӑшши, ырӑ сӑмах кирлӗ. Этемлӗхӗн черчен пайне пушшех те. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ҫамрӑксен театрӗ Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли ҫиччӗмӗш учреждение спектакльпе ҫитрӗ. Артистсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ку учрежденире пӗрремӗш хут мар. Кунти хӗрарӑмсем театра ҫӳрейменнине пула уяв умӗн хӑнасем килни уйрӑмах паха. Пирӗн тӗллев ҫак кӗске хушӑра вӗсене кӑшт та пулин ӑшӑлӑх, чун хавалӗ, савӑк кӑмӑл парнелесси, теҫҫӗ актерсем. Хальхинче вӗсем «Морозко» спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир тата ытларах тӑрӑшарах выляма тӑрӑшрӑмӑр, чуна парса ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Мӗншӗн тесен вӗсемшӗн те уяв пултӑр терӗмӗр. Вӗсем ӗнтӗ, мӗнле калас, ырӑ туйӑмсем ҫуратас терӗмӗр вӗсен чӗрисенче. Вӗсем капла кунта лекнӗ тесе вӗсем ҫилӗпе тулса антарччӑр вӗсен чунӗсем, чӗрисем. Вӗсем пурӑна киле пурпӗрех ирӗке тухаҫҫӗ. Пирӗн пурнӑҫа таврӑнаҫҫӗ вӗсем, кулленхи пурнӑҫа. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, вӗсем пирӗншӗн ҫывӑх ҫынсем. Пирӗн йӑмӑксем, пирӗн аппасем, пирӗн аннесем тенӗ пек. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче уҫӑлнӑ колонире ытларах эрех тата наркотик серепине лекнӗ хӗрарӑмсем юсанаҫҫӗ. Вӗсене кунта ятарлӑ медицина тата психологи пулӑшӑвӗ кӳреҫҫӗ. Чылайӑшӗ ирӗке усал чиртен яланлӑха хӑтӑлса тухать. Учрежденири кашни кун тунсӑхлӑ та пӗрешкел иртет тееймӗн. Кунта тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Вӑл шутра театр студийӗ те пур. Пирӗн хӗрарӑмсем питӗ савӑннӑ. Ҫӗмӗрт театр пирӗн патне килнишӗн питӗ аван, лайӑх. Пирӗн колонинче хӗрарӑмсем хӑйсем кружока ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем спектакльсем пире лартса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та спектакльсем лартса кӑтартса параҫҫӗ. Пухӑннисем хӑнасене нумайччен алӑ ҫупса чӗререн тав турӗҫ. Уяв умӗн савӑнӑҫ парнеленипе пӗрлех учрежденири театр кружокӗшӗн те усӑллӑ пулчӗ ку тӗлпулу, терӗҫ куракансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре тата Елчӗксем ҫӑварние епле ӑсатса янӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. I just wanna drive and drive. Dancing in the dark is fine. Лада Веста СВ Кросс. Скажи жизни «да». В Диалавто с выгодой 10% по госпрограммам. Аван-и, ҫанталӑк ҫинчен пӗлтеретпӗр. Студире Елена Дмитриева. Программӑн генеральнӑй партнерӗ Ладӑн Чӑваш Енри официаллӑ дилерӗ Диал Авто. Пушӑн вунпӗрмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк. Кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр тата кӑнтӑр-хӗвел тухӑҫ енчен ҫеккунтра пӗр виҫӗ метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре пӗр градус сиврен пуҫласа пӗр градус таран ӑшӑ, Шупашкарта пӗр градус ӑшӑ. Атмосфера пусӑмӗ чакать, 741 миллиметр. Сывлӑшри нӳрӗк 93 процент таран. Ҫанталӑк ҫинчен Радужный медицина центрӗ пӗлтерчӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, ырӑпа ҫӳрӗр. Ваше здоровье в центре нашего внимания. Медицинский центр «Радужный» – это консультации высококвалифицированных специалистов 30 направлений, исследования на аппаратах премиум-класса, собственная клинико-диагностическая лаборатория. Улица Радужная, 12. Компания Теплэко – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплэко быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу: улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Чебоксары, встречай новое поступление качественных весенних курток на ярмарке Ермак. Женские и мужские модели до 72 размера по оптовым ценам от производителей. Максидом, проспект Максима Горького, 49. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Впервые в Чебоксарах легендарный цирк «Экстрим-арена». Большая группа экзотических животных, а также уникальные и экстремальные номера артистов ближнего и дальнего зарубежья. Спешите с 22 марта у торгово-развлекательного центра «Мегамолл». Чебоксарский кооперативный институт, филиал Российского университета кооперации, приглашает на День открытых дверей колледжа. Ждем школьников и их родителей 16 марта в 12 часов по адресу проспект Максима Горького, 24. Приходите, вам обязательно понравится. Внимание! В фирменном магазине «Авика» поступление новой коллекции элегантных демисезонных пальто. И не пропустите скидку на коллекцию прошлых сезонов. Проспект Ленина, дом 21. Колбаса краковская от Вурнарского мясокомбината. Ничего лишнего, только мясо и специи. Оцените тот самый вкус краковской от Вурнарского мясокомбината. Из Атлашева. Это своя ферма, свое производство, свои магазины. Чтобы на ваших столах всегда были натуральные продукты. Вкусное молоко, мясные деликатесы, ароматная выпечка. Закажите в интернет-магазине с доставкой на дом. Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей, начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 13 марта ДК агрегатного завода и ДК тракторостроителей. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ӑрусене пӗрлештерекен уяв ҫак ятпа Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра ҫемье фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри тутарсем ӑна кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ. Унта 50 ҫултан кая мар пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пӗтӗм ял-йыш умӗнче чысласси йӑлара. Комсомольски районӗнчи Чӗчкен ялӗнчен уява килнӗ Галиевсем нумай пулмасть бриллиант туй кӗрлеттернӗ. Равиль ҫиччӗмӗш класра, Мириям улттӑмӗшӗнче вӗреннӗ чух пӗр-пӗрне килӗштернӗ те текех уйрӑлман. Пӗр ҫемьене чӑмӑртаннӑранпа 60 ҫул та иртсе кайнӑ. Эпир 59-мӗш ҫулта 2-мӗш январьта пӗрлешрӗмӗр. Паянхи кунччен сывлӑхпа лайӑх килӗштерсе пурӑнатпӑр. И ҫав вӑхӑтра эпир пиллӗк ача ҫуратса ӳстертӗмӗр. Пурте йӗркеллӗ, хӑйсен ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Пока эпӗ ӑна ютта памарӑм, вӑл мана ютта памарӗ. И халь пока ӳкӗнместпӗр, лайӑх пурӑнатпӑр. Ҫемье фестивалӗнче 20 кил-йыша чысларӗҫ. Шӑнкӑртамсӑр пуҫне вӗсем тутарсем йышлӑ тӗпленнӗ чылай ҫӗртен килсе ҫитнӗ. Ҫур ӗмӗртен кая мар пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсемпе пӗрлех унта нумай пулмасть ҫемье ҫавӑрнисем тата нумай ачаллисем те пуҫтарӑннӑ. 90 ҫултан иртнӗ Сагдетбану Азмукова мӑшӑрӗпе ултӑ ача ҫитӗнтернӗ. Пӗр ялти Яфизовсем те вӗсенчен юласшӑн мар. Мӑшӑрӑн пилӗк ача. Шӑпах ҫакнашкал ҫемьесенчен тӗслӗх илмелле тесе шутлаҫҫӗ уява йӗркелекенсем. Тӗп тӗллевӗ паянхи кун тӗрлӗ ӑрӑва ҫыхӑнтарса туслӑха пӗр-пӗрин хушшинче килӗштерӗве ҫирӗплетесси, юратӑва ӗнтӗ юратса пӗрле савӑнса пурӑнмалли тӗрлӗ ӑрӑва кӑтартасси. Калӑпӑр, пӗчӗкки те, вӑтам ҫулхи те е аслӑ ӑрури ҫынсем те. Аслӑ ӑрурисем вара ҫамрӑксене вӗрентсе пымалла, мӗнле тӗрӗс тӗкел пурӑнмаллине тата ытти-ытти те. Патӑрьел районӗнче ҫур ӗмӗртен кая мар пӗрле пурӑнакан пӗтӗмпе 120-е яхӑн мӑшӑр. ЗАГС ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кунта ҫамрӑксем хушшинче уйрӑласси те 20% чакнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анжелика Артемьева, Михаил Солин. Вӗсем тӗп хулана илемлӗрех, хӑтлӑрах та ҫутӑрах тӑваҫҫӗ. Шупашкарта ҫулталӑкри хӗрарӑм конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Сцена ҫинче 21 хӗрарӑм кашниех пултаруллӑ ӗҫӗнче маттур, вӗсене юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем хисеплеҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем хутшӑнакансене тӗплӗн суйланӑ, хӗрарӑмсене ӗҫре кӑна мар, обществӑлла пурнӑҫра та хастар пулмалла. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ, хӗрарӑмсем ку конкурс хӑйсене аталанма пулӑшнине ҫирӗплетрӗҫ. Ку маншӑн пӗрте кӗтмен япала пулчӗ. Ирхине вӑраннӑ, ӑҫта каймаллаччӗ-ши тесе шутларӑм, маншӑн кӗтмен япала пулчӗ. Питӗ интереслӗ, савӑнӑҫлӑ япала. Эпӗ ӗмӗрӗпех тӑрӑшнӑ, пултаруллӑ пулассишӗн тӑрӑшнӑ. Яланах ҫавӑнпа та хама ҫитрӗм пуль тесе шутлатӑп. Спортсмен хӗрарӑмсене вара тӗп хулари самбо керменӗнче чысларӗҫ. Уява республика, Раҫҫей тата тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗсем хутшӑнчӗҫ. Пурте вӗсем хисепе тивӗҫ. Чӑваш Ен чысне тивӗҫлӗ хӳтӗлеме пултарнисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Сцена ҫине ҫӑмӑл тата йывӑр атлетика, маунтинбайк, гимнастика, самбо, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем, кикбоксинг, кире пукан йӑтакансем, армрестлинг тата ытти спорта суйласа илнисем тухрӗҫ. Спорт ветеранӗсене те манса каймарӗҫ. Республикӑри пӗтӗм хӗрарӑмсене праҫник ячӗпе саламлатӑп. Пурне те ырӑ сывлӑх, кун-ҫул, вӑрӑм, вӑрӑм кун-ҫул, телей сунатӑп. Паянхи ҫамрӑк спортсменкӑсене пысӑк ҫитӗнӳсем сунатӑп. Пирӗн вӗсемпе яланах мухтанмалла пултӑр. Олимп вӑййисенче курас шухӑшсем пур. Вӗсем пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсен ячӗсене ярас ҫук нихӑҫан та. Паян Мӑнкун типпи пуҫланчӗ вӑл ҫичӗ эрне пулать. Ун умӗн вара ҫуркуннене кӗтсе илсе халӑх ҫӑварни уявларӗ, катаччи чупрӗ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Лаҫтаяпасем Ҫӑварни уявне яланах кӳршӗ ялсемпе пӗрле паллӑ тӑваҫҫӗ. Лаша кӳлсе урамсем тӑрӑх халӑха йыхӑрса ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ял варринчи уяв лапамне пухӑнаҫҫӗ. Кунта вара савӑнӑҫ сасси кӗрлет. Ӗлӗкрен паллӑ тӑвакан уяв авалхи йӑла-йӗркепе пуян. Ҫураки ҫывхарнине шута илсе ял-йыш малтанах ача-пӑчана чи ҫӳллӗ те вӑрӑм сӑрт ҫинчен ярӑнма янӑ. Ҫунашка мӗн чуль аякка шуса ҫитет, тыр-пул та ҫаплах вӑрӑм та пуян пучахлӑ пулмалла тенӗ. Тӑвайккинчен ватти те, вӗтти те ярӑнчӗ. Кайтӑр, чу кайтӑр, йӗтӗн кантӑр вӑрӑм пултӑр, кантӑр вӑрри тутӑ пултӑр, ҫер ҫури шарт хуҫӑлтӑр, ҫи-пуҫа ҫӗнӗ кӗпе йӗм пултӑр, кӗпи пӗттӗр те пуҫӗ юлтӑр. Хӑнасене урамрах пӗҫернӗ ҫатма икерчипе сӑйларӗҫ. Вӗри кучченеҫ конкурсра ӑмӑртса ҫимешкӗн те ҫитрӗ. Унтан пухӑннисем пурте вӗрен туртса вӑй виҫрӗҫ. Кунта хӗрачасемпе арҫын ачасем, хӗрарӑмсемпе арҫынсем каспа кас, ялпа ял ӑмӑртрӗҫ. Телейпе ырӑ пурнӑҫа шанса иртекен уяв пурин кӑмӑлне те ҫӗклет. Унта хутшӑнакансен йышӗ кун каҫа ӳссе кӑна пычӗ. Уява Шупашкарти казаксен ушкӑнӗ те илемлетрӗ. Хӑнасем вӗри юрри-ташшипе малтан урамри юра ирӗлтерчӗҫ, каҫ пулсан халӑха сцена ҫинче пысӑк концерт парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Воронин. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн ыран 9 сехетре эфирта тӗл пуличчен.